Хӗвел хӗртсе пӑхни, тумла юхни, шӗнкӗрсем вӗҫсе килни ҫуркунне ҫитни палӑртакан тӗп паллӑсем. Шупашкар енче пурӑнакан йывӑҫ вара ҫурхи куна кӗтсе илме чылай маларах хатӗрленет. Кашни ҫулах вӑл вун-вун шӗнкӗрч вӗлле ӑсталать. Чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗнче тӑракан Эткер Славикӗ ӗмӗр тӑршшӗпех йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе касса кӑларать. Ҫак тапхӑрта хӑйне евӗр ҫулталӑк календарӗ те йӗркеленӗ ӗнтӗ. Ҫулла урамра ӗҫлеме май пур чухне скульптурӑсем тӑвать вӑл. Кӗркуннепе хӗлле ҫак калӑпӑшлӑ ӗҫе хатӗрленет. Пысӑк кӳлепесен пӗчӗк копине тӑвать. Ҫуркунне вара шӑнкӑрчсем валли хӑтлӑ ҫуртсем касса кӑларать. Тен, вӑл скульптор ӗҫӗ те мар-ха ӗнтӗ, столяр-плотник ӗҫӗ анчах-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, вот темле ҫуркунне ҫитсен кашни ҫын шырать ҫут ҫанталӑкри илемлӗхе. Кил-ҫурт таврашӗнче, картишӗнче, унта садсенче, пахчара. Вот ҫав чун ыйтни ӗнтӗ ҫавӑнта мӗн те пулин, мӗнле те пулин япала, илемлӗ япала туса хурасси. Пушӑнкӑрч вӗллисем те хатӗр вӗсем. Вӗсем сӑрласассӑн та пулать, сӑрламасассӑн та вӑл хӑйне евӗрлӗ пиҫсе ларать те йывӑҫ тӗсӗ хӗвел айӗнче пиҫсе ларнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑй те илемлӗрех шутланать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн ҫав йывӑҫ вӑл ҫавӑн пек япала, вӑл мӗн чухлӗ хӑйӗн тӗсӗ хӑйӗн ҫумӗнче юлать ытларах, ҫавӑн чухлӗ илемлӗрех. Уна краскӑсемпе, хӗрлӗ, сарӑ, шурӑсем, симӗссемпе сӑрлама кирлӗ мар йывӑҫа. Уна йывӑҫ тӗсӗпе хӑварма тӑрӑшас вӗт. Пысӑк кӳлепесене тунӑ чухнехи пекех маҫтӑр пӗчӗк ийесемпе е пуртӑпа вакламасть. Мӗнпур ӗҫе моторлӑ пӑчкӑпа пурнӑҫлать. Пысӑк пӑчкӑпа шӑнкӑрч вӗллине пӑсса хума та пултарать, анчах Эткер Славикӗн аллинче вӑл ҫивӗч ҫӗҫӗ пек касать. Шӑнкӑрч вӗллисене тунӑ чухне чи пӗлтерӗшли алӑстишӗн йывӑҫӑн ҫутҫанталӑк панӑ илемне упраса хӑварасси. Хам шутланӑ тӑрӑх, вӗсем турат куҫлӑрах, хӑвӑлӗ ӑшчиккинчине вара ӗнтӗ бензопилӑпа кӑларатӑп. Турат куҫлӑрах, йывӑҫӑн хӑйнен ҫурӑкӗсемпе, ҫӗрӗкӗсемпе илемлӗрех вӑл йывӑҫ шутланать пек мана, ман шутпа, эп мӗн чухлӗ йывӑҫпа ӗҫлетӗп. Ытлашши якатса веҫ ҫулласа пӑрахни мана вӑл килӗшмест. Эп шӑнкӑрч валли хӑмаран, ну, у нас савалаҫҫӗ, савалаҫҫӗ вара. Шӑнкӑрчи пурӑнать те пурӑнмасть. Ну, кунте вӗсем тен, пурӑнакан та пулмасть пуль-ха, но зато вӑл вырӑсла каласан эстетический, эстетика енӗпе илемлӗ япала вӑл. Шӑнкӑрч вӗллисем хатӗр, вӗсем хӑйсен хуҫисене кӗтеҫҫӗ ӗнтӗ. Енчен те эсир ӑсталанӑ вӗллесене кайӑксем йышӑнмасан ан кулянӑр. Шӑнкӑрчсем ытларах кивелнӗ ҫуртсене килӗштереҫҫӗ тет маҫтӑр. Ҫулталӑкран вара эсир ӑсталанӑ ҫуртра та йӑва ҫавӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Александр Петров.